L'espagnol et l'italien sont des langues romanes qui partagent une origine commune dans le latin vulgaire. Et elles se sont développées au fil des siècles dans différentes régions géographiques d'Europe. Les deux langues partagent de nombreuses similitudes lexicales et structurelles, mais présentent également des différences notables dans les domaines phonético-phonologiques, morphologiques, syntaxiques et lexico-sémantiques. Dans cette vidéo, nous analyserons certaines de ces similitudes et différences afin de déterminer dans quelle mesure elles sont mutuellement compréhensibles. Ces deux langues tant l'espagnol que l'italien, descendent du latin vulgaire, répandu par l'Empire romain et qui a donné naissance aux différentes variétés romanes de l'Europe médiévale. Avec la chute de l'Empire romain, le latin a cessé d'être une langue unifiée. Et dans le cas concret de la péninsule ibérique, celui-ci a évolué de manière particulière en raison de l'influence des peuples wisigoths et de la présence arabe ultérieure sur le territoire. Pendant ce temps, dans la péninsule italique, le latin vulgaire s'est fragmenté en de multiples dialectes locaux, formant la base de l'italien moderne. La variété toscane, plus précisément celle de Florence, fut celle qui exerça la plus grande influence, en grande partie grâce à des écrivains comme Dante, Alighieri, Pétrarque et Boccace, qui par leurs œuvres ont élevé le dialecte toscan à une position de prestige. Mais l'espagnol et l'italien sont-ils vraiment des langues si similaires ? Nous allons maintenant analyser certaines caractéristiques de ces deux langues. Analysons le niveau phonétique-phonologique. Que ce soit en position atone ou tonique, les deux langues présentent les mêmes 5 voyelles, A, E, I, O et U. Cependant, en position tonique, le système vocalique italien s'étend à 7 voyelles. Puisqu'il fait la différence entre le E ouvert et le E fermé, Questo. Et le O ouvert Cuore. et O fermé. Oltre. Ces voyelles ouvertes de l'italien n'existent pas en espagnol. Les deux langues n'ont pas de phonèmes vocaliques nasaux, comme c'est le cas dans d'autres langues romanes, comme le français et le portugais. En ce qui concerne les consonnes, le nombre de phonèmes consonantiques en italien est nettement supérieur à celui de l'espagnol. D'une part, l'espagnol possède 2 phonèmes qui n'existent pas en italien. Le J comme dans et le Z ou le SE ou SI, qui sont utilisés dans une grande partie de la péninsule ibérique, comme dans Corazon. O. Ceremonia. D'autre part, l'italien possède 6 phonèmes qui n'ont pas de correspondance en espagnol. Le son du G dans Généraux. bien qu'il existe en espagnol une lettre qui peut avoir un son plus léger, dans des mots comme Yugo. le son de ST comme dans Piscina. le son de V, connu comme fricative labiodental sonore comme dans Verde. le son fricatif alvéolaire sonore du S dans Rosa. le son du ZTS dans Forza. le son et le son du Z des Z dans. Zingaro. Cela sans compter le son de 13 consonnes doubles que possède l'italien, mais qui manque à l'espagnol. La combinaison Q en espagnol produit le même son que la combinaison CH en italien. Cherubin. Cherubino. Chimica. Chimica. Le son produit par le IGN en espagnol correspond à la combinaison GN en italien. Montagne. Montagne. Bien que certains mots puissent avoir une grande similitude, la syllabe accentuée peut changer. Par exemple, Démocratie. Démocrasia. Nostalgie. Nostalgia. Autobus. Autobus. Fabrique. Fabrico. en espagnol, les graphies B et V, comme dans Barco. et Vert. correspondant à un seul phonème B, tandis qu'en italien, il s'agit de 2 phonèmes différents, B et V. Sabato. Et- Vert.
Le R initial est doux en italien, fort en espagnol. Rome. Roma. La prononciation du GL en italien correspond au LL en espagnol dans les mots Pollo. et, Famille. bien que cela dépende de l'accent de l'espagnol, car ce n'est pas prononcé ainsi partout. Le U qui suit le Q est muet en espagnol, alors qu'en italien il se prononce. Queso. Kilo. Le U après le G devant I et E ne se prononce pas en espagnol mais se prononce en italien. Guerra. Guerra. Ia. Ida. Mais si en espagnol le U porte un tréma, il se prononce. Agüero. Pingouin. Et pour obtenir la prononciation espagnole, il faut combiner G avec H. En italien, Guépard. Ghiaccio. les syllabes se et si en espagnol se prononcent comme que et si en italien. Cedro. Cedro. Ciel. Ciel. Au niveau morphosyntaxique, nous parlerons d'abord du pluriel en espagnol. Le pluriel régulier se forme en ajoutant S ou S, selon le cas. En italien, il se forme en changeant la terminaison, habituellement masculine, en I, et la terminaison, habituellement féminine, en E. Main. Main. Chose. Chose. Mano. Mani. Cosa. Cause. Cependant, en italien, les mots aigus accentués ont la même forme au pluriel et au singulier. La cita. Le cita. En espagnol, les mots finissant par une consonne prennent S au pluriel. Hôtel. Hôtel. Ville. Ville. Montre. Montre. Concernant l'article défini, les deux langues distinguent genre et nombre. Le. Il. La. La. Los. I. Las. Le. L'italien contracte l'article. Si le mot suivant commence par une voyelle, L'ami. L'aigle. et le pluriel masculin change en G si le mot commence par une voyelle. Les livres. Les amis. En espagnol, il existe l'article neutre, ce qui n'existe pas en italien, utilisé pour exprimer des idées ou des abstractions. Fais comme d'habitude. C'est le contraire. Les deux langues ont une correspondance morphologique des adjectifs et des noms en genre et en nombre. Cependant, dans certains cas, la correspondance du genre est opposée. Nom masculin en espagnol et féminin en italien. L'analyse. L'analysie. La carte. La carte. L'air. L'air. La vallée. La vallée. Nom féminin en espagnol et masculin en italien. Le sang. Le sang. La fleur. La fleur. Le lait. Le lait. Le sel. Le sel. L'article indéfini est exactement le même dans les deux langues. Un. Une. Une. Cependant, la version plurielle en italien se forme avec le partitif, qui est utilisé pour indiquer une partie indéterminée d'une quantité, mais le partitif n'existe pas en espagnol. J'ai mangé du pain. Je mange du pain. Je suis sorti avec des amis. Je suis sorti avec des amis. Concernant les démonstratifs en espagnol, il existe des démonstratifs de proximité pour le locuteur, est, esta, et de proximité pour l'interlocuteur. Ese. Esa. En plus du démonstratif d'éloignement, Aquel. Aquela. tandis que l'italien ne prend en compte que la proximité Questo. Questa. et l'éloignement, Celui-là, celle-là. ajoutez au fait que l'espagnol possède des démonstratifs différenciés pour le cas neutre, Cela, cela là.
En italien, le possessif prend l'article, contrairement à l'espagnol. Mon livre. Il mio libro. Mes amis. Mes amis. Les comparaisons en espagnol se font avec la conjonction que, tandis qu'en italien, elles se font avec la préposition. Di. Mario est plus sympathique que Juan. Mario est plus sympa que Giovanni. D'autre part, les adverbes de quantité, Très et beaucoup. en espagnol, ils n'ont qu'une seule correspondance en italien. Molto, ce qui amène les Italiens à confondre leur utilisation en espagnol. Il est très intelligent. Il est très intelligent. Il fait très chaud. Il fait très chaud. Les seules contractions de prépositions avec un article qui existent en espagnol sont al et del, tandis qu'en italien, les prépositions a, di, da, an, su se contractent lorsqu'elles précèdent un article défini. L'italien présente la préposition da, qui n'a pas de correspondance exacte en espagnol. Machine à coudre. Machine da cucire. Livre à consulter. Livre à consulter. De janvier à mars. De janvier à mars. L'italien possède la forme locative ci, qui n'existe pas en espagnol et qui est utilisée pour désigner un lieu. Je voudrais aller à Bogota, si je peux. J'y vais ce week-end. Je voudrais aller à Bogota. Si je peux, j'y vais ce week-end. L'espagnol n'a pas d'équivalent à la particule ne employée comme partitif ou génitif. J'ai acheté 3 pains et j'en ai mangé un. J'ai acheté 3 pains et j'en ai mangé un. On part en voyage demain? Demain, on pourrait faire un voyage. Qu'en dis-tu? Les deux langues présentent presque les mêmes formes pronominales. Cependant, en espagnol, il y a une redondance pronominale qui n'existe pas en italien. Moi, je n'aime pas le vin. Je n'aime pas le vin. En espagnol, on met le réfléchi avant le pronom, alors qu'en italien, c'est l'inverse. Mon portable s'est déchargé. Mon portable s'est déchargé. Maintenant, nous allons parler des verbes. L'italien et l'espagnol ont presque la même correspondance en temps verbaux. Cependant, leurs usages peuvent varier considérablement. Les deux langues ont 3 groupes de conjugaisons de verbes réguliers, ceux qui se terminent par ar ou ar, par er ou er, et par ir ou ir, comme aimer, Aimer. Amare. Craindre. Craindre. Dormir, dormir. dans des verbes comme Décider. Décider. Espérer, j'espérerai, désirer. désirer et ceux qui expriment le doute ou la crainte. L'italien ajoute la préposition di. J'ai décidé d'attendre ici. J'ai décidé d'attendre ici. J'ai peur de ne pas t'avoir compris. J'ai peur de ne pas t'avoir compris. La formation des temps verbaux composés en italien se fait avec l'auxiliaire esser pour les verbes pronominaux, les verbes qui impliquent un mouvement ou une transformation, et certains verbes intransitifs. L'auxiliaire aver est utilisé pour les verbes transitifs et certains verbes intransitifs. Il convient de souligner que si l'on utilise le verbe esser, il s'accorde en genre et en nombre avec le sujet. Dans la phrase en espagnol, seul l'auxiliaire haber est utilisé. Je me suis réveillé à 3 heures. Mi sono svegliata alle 3. Nous sommes sortis pour découvrir la ville. Siamo usciti per conoscere la città. J'ai acheté une nouvelle voiture. Ho comprato una nuova macchina. La construction, il indique le futur en espagnol, tandis qu'en italien, on utilise le futur simple. Demain, je vais acheter un billet d'avion. Domani comprerò il biglietto aereo. Existe-t-il en espagnol une distinction entre ser et estar dans les phrases Je suis content. Sono contento. Je suis argentin. Sono argentino. où ser s'utilise pour des conditions invariables dans le temps et estar lorsqu'il s'agit d'une condition temporaire, entre autres cas.
Pour indiquer les compléments de lieu, l'espagnol utilise la préposition a lorsqu'il s'agit de direction et en lorsqu'il s'agit de situation, tandis qu'en italien, la préposition dépend du lieu. Je vais en Italie, vado in Italia. Je vais à Rome, vado a Roma. Je vais à l'église, vado in chiesa. En espagnol, ma para et por correspondent à la préposition italienne per. Para est généralement lié à la finalité, tandis que por est généralement lié à l'idée de transit, ou comme complément à la voix passive, entre autres. Ce cadeau est pour toi. Questo regalo è per te. Je le fais pour la paix de mon pays. Lo faccio per la pace del mio paese. Dans le champ lexical, faites attention aux faux amis ou à ces mots qui sont identiques ou similaires entre les deux langues, mais qui ont un sens complètement différent. Burro, burro, caldo, caldo, carta, carta, cintura, cintura, guardar, guardar. Enfin, il convient de souligner qu'il peut y avoir des phrases qui sont extraordinairement similaires dans les deux langues, avec la même signification. Je vis avec un chat curieux et impatient dans un modeste appartement, avec un balcon vert et une vue fantastique. Je vis avec un chat curieux et impatient dans un modeste appartement avec un balcon vert et une vue fantastique. De même, il y a des phrases qui peuvent être très différentes. Dès aujourd'hui, nous devrons obéir aux ordres du maire. Dès aujourd'hui, nous devrons suivre les ordres du maire. Et pour toi, à quel point est-il facile de comprendre l'italien ? Si tu es italien, est-il facile de comprendre l'espagnol ? Laisse ton avis dans la boîte de commentaires. Et c'est tout pour aujourd'hui. Si tu as aimé cette vidéo, n'oublie pas de mettre un like et de t'abonner à cette chaîne. Je t'invite aussi à activer la cloche pour être informé lorsqu'une nouvelle vidéo sortira. À bientôt.